Happy Sabbath. Topa'n Sabbath hun nuam i muh ngei nai loh, i ngah ngei nai loh ni thak hong ngahsak man Kaikhawmin ama min tawh thathak, Jesu min tawh khatvei kizawn kik guai. Kilawm lopi, i tak lopi hong it i Pasian, ei san dia ngah dia kilawm lo thupha tampi hong i Pasian, i omna mun ciat panin ah a min phatkhawm dingin ah Jesu min kizang hang. Pasian hong hehpihna thupha kei kiang hong tun theihna phatna la sakhawm ni. Manapna nei ni. Na le hehpihna tawh kidim a kote nuntakna hong cing kem tawntung kote kong biak uh Topa Pasian aw, nangma hehpihna hangin tuni-in ah online service te kipan thei ding hi ung. Nangma hih sungah hong ompih ngiat ta inla, hih online service hangin Topa aw, nangma na pawlpi mite ka omna ciat uh nangmah tawh kinaih zawkna le nangma hoihna ka muhna hong hisak ngiat ta in. Hih hun sungah thugen ding a kipan, lasa dingte a kipan, kem ngiat ta in cin. Ka vai khempeuh na khut kong mawi huan hoi sungah ka ngapi Topa Pasian aw. Amen. Ok, lungdam hang ei leh. Na i muh ngei nai lo Sabbath thakte Pasian hong musak thei in ah, hih bangin ah online service te kipan thei i manin ah nakpi takin lungdam hang. Na tuni in ah i hun paizia ding a masa pen in ah ken hong gen ni. Hih ciangin ah mission news ken kong gen suak ding in ah tomkim cimtakin ah Sia Cin Ngai in hong makaih khit ciangin ah Sawlu. Tua khit ciangin ah huam thungetna i nei ding a, tua khit ciangin ah la pawl, Sia Ma Cing le lawmte, tua khit ciangin ah sermon, Sia Thum Mung tung panin ngai ding, tua dan tengin a ban a banin ah i paito ding hi. Hi in ah tuni in ah mission news gen ding pen kei hi in ah, hih pen kua thu hiam cih leh Gulam Masih i thu hi. Inn sungah humpinelkai mu. Inn sungah humpi Nung nipi a mission news kua hehpihna tawh theiten comment ah ngatsak un la. Na en ning in ah nung nipi live hong en te zong lungdam mahmah in ah tuni a hih tengah live hong en maw. Teng nakpi takin lungdam hong ko masa ing. Tua ciangin ah mailam Sabbath ni sim ah zong ngetsak zel un ci-in ah zong ngen nuam lai ing. A haksat kei leh i Facebook te ah hong na share sak lai un ci-in ah zong hong ngen behbeh nuam lai ing. Tua hi in ah mission news gen hong ki Kong thupat nading na bang gen nuam ka hiam cih leh hih 999 kum a tua mah a piang maw, hih tang neipa pen Gulam Masih pen 1999 kum a si hi in ah, tua ahih manin ah tu hun a in pen tawmcik khat bang ci leh tangthu tawh kibang maw, ahi hangin ah a piang taktak thu hi. A masa in gen nuam ing. Hih Gulam Masih in pen a neu in ah Pasian tawh kisai in ah dotnop tampi nei, bang hiam cih leh aman pen thuman deih in ah hih man maw le, hih man maw le ci-in ah amah pen lunghiang den ahih man dotnop tampi hong nei hi. Pen a pai dawi nasepna, Pasian biaknate a va, amau pen dawi biakna la pai, Khristian biakna Sunday ni simin la bia. Tua bangin ah Pasian nih khawm ahi hi. Kua bia zaw ding, khat nusia ding, khat tai, khat la ding cih leh kua bia zaw ding pen aman khensat thei lo hi. In, tua a innkuan laibu biakna bang biakna hiam cih bel ki-at kei in, tua biakna bu a simsim ciangin ah amau biakna sungah Jesu cih pen tam veipi tak amau i Pasian sang Jesu cih min pen tam hong lawh. Jesu cih min tam ki-at zaw hi lo min ah hong awk khia hi ci. Tua leh amau pen lam khat pan a hoih vetna ah bang hiam cih leh dawi biakna panin ah zong hoih a sak teng zui, Khristian biakna pan zong hoih a sak teng zui cih dan hi in ah biakna nam nih pan a hoih a sak tuaktuak uh zui khawm ahi hi. Tua hi in ah hih Gulam pen hong gol tohtoh ciangin ah a hoih pen den a dawi biakna lam sangin ah Khristian biakna mah a hoih pen hong tam muh zawk hi. Tua hi ciangin ah aman hih Khristian lam ai Jesu muh ding pen ngiat in ah nang mu nuam in ah thu ngen ngen hi. Tua hi in ah hong let tohtoh ciangin ah Lai Siangtho hoih tak sin nuam ahih manin ah amah zong a khua panin ah a kigamla mawh lo khat hih Chakwal khuano gei-a lo khat ah amah kiang om in ah tua hong pai in ah a innkuanpih a nusia in ah aman tua lo buk sungah pen Daniel mangmuhnate, Johan mangmuhnate maw hong sim in ah hong om hi. Tua mite hi sawnsawn hi. Tua in ah pen amah tua den ai cih suak Jesu tawh kimu nuam om ahih manin ah amah thu ngenngen in ah amah pen suakta mahmah maw. Bang hang hiam cih leh sung mite pen dawi biakna sungah pen suakta gawp ciam lo a Pasian in hih saw vok go in a cih leh go, ak go in cih leh go in bang a pressure tam lua maw amau i dawi biakna. A hiang hih Ghulam Masih leh pen lungnop tuak ngaungau in ah suakta sa lua eng lua mahmah uh hi ci. Tua ciangin ah khua sungah khat peuhpeuh cina om ciangin ah Ghulam sam uh in ah thu ngetsak. Ghulam in thu ngetsak ciangin ah cinate hong dam in Ghulam pen pa ci-in ah min phuak uh hi. Mi siangtho taktak danin ngaihsun in ah zahtak mahmah uh in ah lam khat ciang Pasian no dan khat a zing an ding, a nitak an ding in ah a buk ah va puak zel hi. In ah Ghulam Masih pen suakta tak a man den a ka cih dan a Daniel bu sim zel, mangmuhna sim zel, Lai Siangtho pen lunglut takin ah hong sim hi. Tua kawmin ah Jesu a muh theih nadingin ah thu ngenngen hi. Topa aw, hehpihna tawh ka kiangah hong kilak. Khat a khan sunga, a lo buk sunga thu a nget laitakin ah bang hiam cih leh, a nunglam pian khatah hih a nawl khatah na lianpi khat a om lam thei hi. Tua pen aman en pak lo ciah a mit hem dan khat tua bel mu in ah thei maw a lungsim in ah. Tua in ah a va et phei leh humpinelkai gol mahmah khat na om hi. Amah zong lau lua in ah lengkek pah maw. Tua leh a humpinelkai la boksuh in sal gega. Gulam pasal aw khat hong ging vat in ah, tua humpinelkai luzang panin ah a meidawn dong na khut tawh zawtsuk hialhial in ci-in ah tua awging khat in ah gulam hong hopih hi. Ka laisai, hih peuhmah hih ngam kei ning, hong petmang ding hi ci-in ah gulam in ah tua aw pen hong dawng kik hi. Hih munah ei din kingaihsun leh ei zong kitai kek man ding, aw bang kua aw bang kingaihsun nawn lo ding mah de. Hi in ah gulam in pen ai pen piang vet lo ding hi, hong pet ding ci-in ah ci le, tua khi thunget Jesu mu nuam a thungen bek hi veng aw. Khuang mu nuam a thungen hi keng ci-in ah hong dawng kik hi. Tua leh tua awging in ah Jesu pen Judah humpinelkai hi, tua humpi zut in kici kik hi. Tua leh aman den a Lai Siangtho pen sim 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 ahih manin ah Mangmuhna a lian 5 a neu 5 sungah Jesu pen Judah humpinelkai ahihna thu gulam in ah tua a sim ngei pen hong phawk kik in ah, tua humpinelkai pen damtakin hong zawtsuk hial hi. Tua leh humpinelkai pen bangmah cih lo in ah, a sawt lo in ah humpinelkai pen bang a kising naunau in ah maw, a kising dan bang video sungah i muh ngei dan ten ci ni, i mit kha in ah, na kha in ah na bawl in la, tua dan hong kising khia in ah, amah hong lau lua ci ling kawmkawm a, tua in tua leh humpinelkai pen a meipek kaukau kawm sa in ah a buk panin ah zing na mah hong tua sungah nupite khat in Gulam Masih kiangah an zing an puak ding a va pai leh humpinelkai khekhap mu, a muh ciangin amah zong Teacher ngeingei ahi peuhmah pen Ghulam Masih pen humpi ding a kai nekin hi limlim ding ci-in ah maw. Le tai in an puak teng pai in ah, viu khuasung a tai in ah khuasung mite kiangah, Ghulam Masih pen humpi ding a kai ne ta hi, ka mit tektek ka mu hi ci-in ah man tawmcik khat khap khong a val a hong gen deuh. Amah muh humpi ding a kai khe khap hi in ah, a gen ciang khuasung mite kiangah humpi ding a kai, Ghulam Masih pen i mi siangtho pa pen ne khin. Tua leh gen gawp ci ciang amah zong kap kei e, kap kei aw. Khuapihte zong bangmah thudang ngaihsun nawn lo, hih pen teacher e. Bang le bang le it ahih ciang maw, Ghulam Masih kiangah buk ah va pai uh leh, amah hong lau pipi a, ngal khuang pen a tai khin mah hi, om lai ta maw, ei nang ne tam maw ci-in ah hong pai ciangin ah Ghulam Masih pen biak, a buk sungah Lai Siangtho sim a thu ngen a na om a muh ciang a, ha, a kha maw le ci-in ah lau, lamdang sau in ah om hi. Humpi ding a kai pai khiat khit zawh pen Ghulam in ah khuapihte hi a, kei khai peuhmah kei ngei pen Ghulam Masih mah hi ngei, ci-in ah thupiang teng khempeuh, tua khuanu khuapate kiangah gen ciangin ah khuanu khuapate in lamdang sa in ah, Ghulam i a muh nop thu, Ghulam i a neih Jesu thu pen khuasung mite in ah hong lunglut mahmah hi. Tua khit a kipanin ah Ghulam in ah Sabbath thute hoihtak hong sin in ah, Adventist pastor khat hong suak hi. Hih ama lamkhiatna India gam saklam Dharam a cihna, Dharamkot Bagga khua ah, Adventist pawlpi hong phut in ah, amah in tapa li le tanu nih nei a, kum 90 a phak, 1999 kum in ah si hi ci. Tua, hih tua bangin ah humpinelkai a muhna thute a kipanin ah, amah i tuahkhak thute a hangin ah, tu-in a tapa kum 48 phata Samson, hih Samson i cih pen nungkal a, Gibacha i thu a ngetsak Global Mission Pastor maw, tua Samson hi in ah, tua Ghulam Masih pen Samson i pa hi in ah, hih Samson in ah, ka pa in ah hih bangin ah humpinelkai mu a, Jesu tawh na kimuhna hangin ah ci-in ah tudawng takin ah, Samson in ah lungdam koko lai hi. Samson in ah bang gen beh lai hiam cih leh, i lungsim sungah i lunggulh mahmah thute pen Pasian in ah hong tangtungsak nuam ngiat hi. Ngaihsun ziau leng pen a tangtung thei lo ding tawh kibat hangin ah Pasian in ah na lungsim sungah, na ngaihsut thute hong tangtungsak nuam den hi, ci-in ah Samson in ah gen hi. Tua ahih manin ah, tunipi i mission news tungtawnin ah kong gen nop in ah bang hiam cih leh, tu laitakin ah nang zong na lungsim sungah, lunggulh mahmah nei ding hi teh, mi ngaihsutna lam panin ah ngaihsun lecin piang thei lo pawlkhat om mah ding. Ahi zongin ah lungkia loin Pasian kiangah na lunggulhnate khahsuah lo, amah um in ah muang in ah hi peuh lecin Pasian in ah tua na lunggulhna pen hong pia nuam mahmah in ah hong pia thei ding hi, ci-in ah hong gen nuam ing. Tu quarter Sabbath, 13 Sabbath sumpite pen hih Amritsar khua a Pastor Samson i pawlpi ah mi kibehlap ziahziah, biakinn pen dim ta, pawlpi mite om, pawlpi mite tut nading, khawl nading om nawn lo liang. Nidang a Chowkit biakinn lai dan a maw, dim vum kei ahih manin ah, tua biakinn kibehlap nadingin ah, mission sumpite kizang ding ahih manin ah, phaltakin nong piakna hang un ah lungdam hong ko mahmah uh, hong ko ung ci hi. Tunipi mission news i zak ding tua teng hi inteh, lungdam mahmah hi. Tu-in ah kizom in ah Liannu tung panin ah la a ngai hi ni. A lamdang pa itna cih tawh phatna hong nei ning ei. Happy Sabbath. Pawlpi mite i dam kim tek hiam? Online pana thang pia mimal kim tungah zong lungdam thu ko nuam ing. Tuni i lesson sinna pen, sinna sawmna hi na, ox le sais lam pil sinna cih thu hi maw? Ina kam nga ang sim ning, koi ah kimu thei hiam cih leh, Late 19 a neu 1na kimu thei hi. Vantungin Pasian minthanna gen a, vanpi in ama nasepna tangko hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawn i bek Pasian thupha piaksak ta hen. Ni khat ci ni maw, leitungah mipil a kia khuak hoih mahmah kiciamteh khat in mipi mai-ah thu ngen in ah, bang gen hiam cih leh, amah i na ciapteh theih dan thu gen hi maw? Tua banah, mipi lam panah mi sam in ah, whiteboard ah phone number gelhsak maw, mi khat in pai gelh in ah, tua dan mi 10 bang gelh hi. Tua pen khat i gelh en in ah, mi 10 i gelh teng pen aman khial het lo in ah, en lo in ah gen kik thei hi. Tua leh bang dotna dong hiam cih leh, mipite kiangah, ka khuak hoih na sa uh hiam? Ci-in mipite in dong, hoih a sak mahmah thu gen hi. Ahi hang aman bang gen hiam cih leh, ka khuak hoih na sak uh leh gen ing ci aman. Ni khat ci, setbing tawh van lei ding in ah sai-ah ka pai hi ci. Sai-ah ka pai a leh, Set ding a puak lam thei lo man ciah vingving. Tua le zan ciang a phawk kik tak ciang a sian ciang a set ding mangngilh ahi lam tel. Zingsang ciang tua set ding a kan kik a le na mang hi ci. Ka kawk hoih na sau hiam ci na dong kik lo lo hi maw. Tua le aman hih bang a ciapteh theihna thute a kigen tak ciang bang hiam ci leh, ken ka khuak hoih pen hi lo ing, tua dan a no tua dan in a mangngilh lo ding hi uh teh. Ina hih dan a thu ka ciapteh theih pen na ka ngaihsut tak ciang na tam lut lo ding mate, ngaihsun ziauziau lo ding na, tua dan a khat ahi leng na kiciamteh thei hi ci na gen hi. Hih dan deuh mah na tuni zong i nipi sim in a, hih lai-ah phatna la kisa, ahih kei leh biakinn ah phatna la kisa in a, Pasian thu kigen zel hi mate. Ahi hang na tua phatna la i sak tak ciang ahi zong na, Pasian thu i gen tak ciang ahi zong na, i lungsim ah i nuntakpih theih nading na i lam ah hiam, i gen thute, i gen late, tua dan a la hi leng tuni na khangtohna kha lam tamtak kinei ding na lam en ing. Hi na tuni hih i lesson thu i et tak ciang bang thu hiam ci leh, leitung pilna hi ak ci ni na, hi a nuhpi ni a lamsang ci ni maw, tua le hi sai. Hi na i pilsin tawh kisai na pilsinnate i et tak ciang na, hihte na Lai Siangtho tawh bangci kituak, kituak lo, kituak kal maw, kituak kal lo cih thute hong theisak in a, tua banah tu kal sung ah hih i lesson in a tua thu hong gen nuam hi. Tua banah hih tua kisai na en suk ni maw. Sunday ni a pai ni, a thulu Topa pek ci hi. Pasian bawlsa nate i et tak ciang na a nuntakna nei khempeuh, Pasian i nuntakna hi pen a mawk lak kip ei thu kimu thei hi maw. Hi na mihingte hong piangzia thute en leng, leitungah mihing, hih bang mihing ngaihsun leng i pum tungah bang tam pen hi a leh tui tampi pen mate, oxygen ci na, 80% bang hi na, nitrogen le hydrogen te bang 10 bang hi na, tua lote i hih bang na carbon, lead, calcium cih khawng maw, phosphorus, sulfur cih khawng, sodium cih khawng kihel neunau na mipilten na nei. Na i pumpi tungah hih nate i et tak ciang na, mihing a i piancilna thute i ngaihsut tak ciang tuisik pan a i kipatcil a kipan na i et tak ciang na, mihing khat hong piang nading leitungah i et tak ciang na hamsa mahmah hi. Kawlte bang na, amau na bang hiam ci, lubu ah yah khe i ci mate. Mihingte i nuntakna pen, mihing khat i hih nading pen haksapi, haksa mahmah hi ci na, cidamna manpha mahmah hi. Tua tak ciang na, tuhun tu laitak i et tak ciang na, leitungah mi tampi takte na hih nuntakna i manphatna tel lo. Ina, Pasian ahih leh hih tuisik neucik nangawn a kipan na mate, omtu a kipan na a lunghimawhna hong kepna thu kimu hi. Tua tak ciang hih bang lam khat a ngaihsun leng, i nuntakna i man nei ahih leh, tua nuntakna phiat leng ahih leh, tuisik ahih laitak khawng a phiat leng ahih leh, Pasian a lungdam dia? Mihing dan a ngaihsun leh, i manpha i sak mahmah khat kisuphiatsak leh i lung a dam diam? Tua leh tua dan hong ngaihsun leng, hih lai-ah Pasian na manpha sa mahmah, i neu tung a hi zong hi nai lo mate, tuisik a i om cil na manpha, tua ding nangawn a siat ding phal lo hi. Tua dan a siasakte zong Pasian na a lungkim het lo ding ahi thu kimu hi maw. Tua in ah mihingte tungah Pasian in ah a lamdang taka hong itna thute, tua tak ciang ah mihing hong piang tak ciang ah, numeite bang ci leng a gillet tawh kizui in ah a hun lian toto cih maw, a lamdang na Pasian kem in ah hong ompih ahihna thute kimu hi. Hi na hihte i et tak ciang ah Pasian na mihingte hong itna, Topa bek mah in ah mihingte tungah Topa ahihna kimu hi. Roma a lian 1 neu 18, 19 en leng bang kimu, 19, 21 en leng bang kimu hiam cih leh, Pasian a nial mite in thukhen ni ciangin paulak om thei lo dingin Pasian tel thei mahmah khin uh hi, ci hi. Maw, hih lai ah bang hiam cih leh, Hih Lai Siangtho thu pen, hih Lai Siangtho thu pen a thupi mahmah khat in ah, Pasian thu thei lo mite kiang nangawn ah Pasian in ah thuman a theihtel nading un ah, thuman a muh theih nading un ah, ama bawlsa nate tung panin ah Pasian na lak veve hi. Gentehna bang ni nangin ah i pupate hun lai bang ngaihsun leng, Pasian thu thei lo. Ahi hangin ah amau bang ci, amau theihnate sia le pha pen khentel theih nadingin ah Pasian in a tuamtuam lampi zang ci ni maw. Gentehna bang, mi bawng guksak lo ding, na guksak lo ding cih khawng pen Pasian thu ah a theih loh hanga theihna, tua dan na gen, na guan, na telsak cih kimu. Tua man Pasian mai-ah thukhen ding ciangin ah peng thei lo ding etna thu kimu hi maw. Hi in ah mite in ah bang hiam cih leh Pasian tawh mawh in ah, Pasian thuman a selcip loh hangin ah Pasian in ah tua dan in ah thumante a lahtelna kimu hi maw. Late 19 a neu 1 pan a 6 et tak ciangin ah, dena i Lai Siangtho sim, vanpi in ah ama minthanna, mata Pasian in ah ama, vanpi in ama minthanna, Topa minthanna gen ahihna, ama bawlsa nate in ah Pasian minthannate kilangsak ahihna kimu hi. Pasian om ahihna zong hong theisak hi. Ei muh tawh bek hi lo in ah, i muh loh nangawn ciangah Pasian om ahihna thute hong musak hi. Nehemiah a lian 9 a neu 6 ah bang kimu lo hiam cih leh, nang bek Topa na hi, ci hi maw. Nehemiah in ah vanpi leitung a sungah om khempeuh a piangsak Topa hi a, biak dingin Topa bek mah biaktak ahihna thu kimu hi. Tua hi tak ciangin ah, leitung mipilte in ah bangci in ah thu gen mah ta se leh, gentehna bang in ah, ei mihing hihna tawh hih a nuhmina tawh kisai in ah ci ni maw, limcing siamte bang pawlkhatte in ah, thupi ngaihsun thei, amau hihna in ah i nuntakna luan mu thei. Gentehna bang in ah, zatlan hoih mahmah bang hi leh, zan thapai in ah ki-en thei. Tua hi kei leh hih pilna khak in ah, i leitungah, hih game cih khawng mate uk mahmah ding a zong Pasian in ah lampi khat tawh tuni in ah khangnote na makaih veve hi maw. Uk nading tawh makaih veve in ah hong pialsak nuam cih dan ah kimu hi. Ahi hangin ah i et tak ciang hih lai-ah bang hiam cih leh, bangbang hi zong in ah hih leitung pilna siamnate, tuate sangin ah Pasian biaktak, tuate theihna sangin ah Pasian in ah biaktak cing ahihna thu tuni in ah hih Sunday ni-ah kimu thei maw. Monday ni-ah pai ni. Siangtho hoihna ci. Late 96 a neu 9-na en ni maw. Puan siangtho silhin Topa bia un. Leitung mi khempeuh aw, ama mai-ah ling un a ci hi. Hih lai-ah Pasian pen biak ding hoih thu lai-ah kimu hi. Mittang bawlpa in hoihna muh theih nadingin mit hong pia a, ahihna Topa in khua muh dingin mit hong guan hi. Paunak 20 a neu 20 ah i et tak ciang lai-ah, Topa i biak tak ciangin ah hoihna tawh bia ding. Bang hoihna hi nam? Pasian mah i sutna, Pasian sun kik ding hi na, tuni in ah i lungsim siangthonate, Pasian tawh i kibatnate, i gamtat luaknate, Pasian hih lai-ah hong kalh ahihna thu kimu hi maw. Na a siangtho nuntakna tawh Pasian i biak ding, Pasian i zuat ding, Pasian lamah i pai ding in ah hong deihna thu kimu hi. Tua ahih manin ah leitung i nuntak tak ciangin ah hih in ah bangzah tak thupi hiam cih leh siangtho nuntakna neihnate in ah Pasian tawh hong kinai semsem sakna ahihna kimu hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah Pasian i biak ding in ah Topa deih ahihna thu kimu hi. Hi na leitungah i et tak ciang leh dena genna bangah hih art le science te na i lungsim hong nak lut mahmah hi. Hih pilna lamsangah, thutheihna lamsangah, ahi zong hih limcing siamna lamsang, music lamsang cin hih art a nuhpina lamsang te na zong mihingte nuntakna hong huzap thei mahmah na om thu kimu hi. Hi na i et tak ciang na Piancil a lian 3 a neu 6 bang kimu thei hiam cih leh i huai khelhna kimu hi. Singnga et tak ciang na hoihsa Pilna om ding dan mate, pilpha ding dan ngaihsun hi. Hih lai-ah hoih i et tak ciangin ah mihingte muhna tawh tua hoihna, tua singgah limci sa. Tua in ah i uai nuntakna kilamdangsak hi. Hih lai-ah mihingte mitmuh tawh hoihna mate, tua hoihsaknate i et tak ciangin ah Pasian deihna tawh kilamdang hi. Tua khit ciangin ah bang hiam cih leh Paunak a lian 6:25, 25-na, melhoihna iplah ken ci. Melhoihna iplah ken. Tuni-in ah hih tampi tak i tuk theihna a dikdik in ah hih lai-ah numeite melhoihna iplah ken. Numei ngina lote a kicite a melsia om dia. Melhoih vive dan hi zaw pian mate. Pasalte in khat vei et ta lungkim lo, nih vei en tuk dektak liang cih khawng. Bang hiam tuate iplah kei in ci. Paunak lian 31 a neu 30 ah bang gen hiam cih leh, ngaihbakna in zuaupi hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Ahi hangin ah Topa zahtak numei pakta hi ci, kipakta hi maw. Melhoihna in ah zuaupi hi thei, ngaihbaknate zuaupi hi thei, maimang thei. Hih lai-ah ahi hang Topa a zahtak mite, numeite, hih lai-ah zong bang om hiam cih leh, Topa a zahtak numei, Topa a zahtak lo numei. Gentehna bangin ah i mel hong hoih mahmah ding, pongcing mahmah ding. Zong mi hong ngaitam mahmah kha ve. Ahi hang ei a dingin ah hih hell khuk sung leh bangci ding hia? I pai sawm veve na. Ei siatsak nading hi leh i uan bel kihta khol lo dan leh kilawm maw? A dan zong bel zui pah lel si leng, pasal le numei zong kilamdang tuan kei leng kilawm maw, hih lai-ah. Tua hi tak ciangin ah bang hiam cih leh, mihingte ngaihsutna, mihingte muh a hoih i cihna in ah a siatna tampi tak om ahihna hih lai kimu hi. Hih lai a gen nopna bang hiam cih, a gen nopna bang hiam cih leh, lungsim hoihte thu a gen nuam ahi. Gentehna bang lungsim hoih ding, a mel hoih lai leh bangci hia? Nak thupit mahmah ding mate. Hih lai-ah iplah keng a cihna, a cihnopna bang hiam cih leh, a siatna lamsang thu a gen nopna zong ahi hi, hih lai maw. Pasian tawh i kibat theih nading, Pasian lamah i zuat theih nading, i ngamtat luhek in ah tawh Pasian hoihna, Pasian i lim le mel i puak ding a deihna thu kimu hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah siangtho hoihna cihna tua tawh Pasian lamah i zuat ding Pasian deih hi. Tuni i nuntaknate zong i siangtho ding, i lungsim i ngaihsutnate tuate in ah thu gen ahihna, Pasian in ah kituak ahihna thu hih lai kimu thei hi. Sangkah ni nih ni ci ni maw, Tuesday ni a pai ni. Khialhna bawl siam lua ci. A bang khialhna hiam, bawl koi bang kisiam hiam? Leitung in arts le philosophy lamah Pasian a pahtawi lo thute vive nei hi ci. Mi tampi in hihte sungah Khristian lut lo ding peuhmah zong ci kha ding uh hi. SDA te a phadiak bang, tua bang a zang pawlna, kipawlna lian, kizopna lianpi tawh kizopna kidop phat mahmah kul ding hi ci. Lai-ah Timote lian 6-na sungah bang gen hiam cih leh, 9-na le 10-na. Hauhnop man zetna thuak, hauhnop man duhhop. Bang om hiam cih leh, khualzin gamvakna hi lai-ah, a diakdiak in a sumbawlte bang van zuak ciang kawm a sin kipia hi. I van khat pen commission te kiang i ap tak ciangin ah, tua khawng khin nai, mi a sum ngah khin nai lo ci ni. Tua i piak khat in ah, tua van piak nading khat thei ci-in ah hong la thei hi. Tua hong lak tak ciangin ah, hih lai-ah a met bangzah om ding cih ngaihsutna tawh kipia kik thei a. Tua zong khat vei i piak sum ngah khin nai lo pi in ah, lam tuamtuam zong in ah ci ni. Lam tuamtuam zong in ah, a dang khat hong gen kik thei hi. Tua ahih manin ah khualzin gamvakna bang kigen ni hiam cih leh, khat vei khemna tuak leh i kamsiat man kici maw. Nih vei khem i tuak leh bangci, eimah ginat loh man. Thum vei khem i tuak leh mi khat thum vei bang khem thei a leh nungakte maw? Ka cihna hi tuan kei, online pan attention cihna hi. Thum vei bang kikhem a leh na haina hi ci. Na sang thei dia, sipuai ah. Khat teng kikhemna leh i kamsiatna mate, kamsiatna accident ci ni mah, accidental ci ni. Nih veina pen eima kicel loh man, tua dena ka gen i vante mah eima kicel loh man hi ci. I thum veina ciang bang ci a, i haina man ci. Gen nopna bang hiam cih leh hih sum le pai lamsangah i duhhop tak ciang khat vei ciang i mit tawh thei hi. I mit tawh thei hi, sum le pai ah maw. Gentehna bang, tulaitak online bang van kizuak ci ni. Na vante a deih om hi ven, van a hiang ken piaksak ning, tua yah, tua yah ci ding tampi. A hiang tua dana i sum deih luai ciang i lawmpa lungsim, i lawmnu lungsim kitel lo leuleu na bang ci. Ei khem, hong khem, khem thuak, hih lai ki-om hi. Tua zong bang hia, i duhhop luatnate pan ah kikhial thei ahihna thu kimu hi. Sawmna en kik lo ni maw. Sum deih luatna in siatna namcing piangsak hi ci. Mi pawlkhatte in sum deih luat ahih manin ah paikhial hi, gimna thuak uh hi ci nai. Sum deih luatna. Guai, i Kawlgam dinmun en sin aw leh, a diakdiak in ah i Khamtung gam le i Kawlpi huam teng en sin ua. Na mitkhau ah tai in a kilam peuhpeuh en sin aw leh, bang na mu nam? Gamdang la pai se lo, gamtungna la pai se lo, gamnih la pai se lo, tai in lam thei, inn hoih pipi om, mawtaw hoih no nei ci. Hih lai zong mawngkhu zikuat ah i lut kei leh ham mahmah hi. Ei pongman tawh gentehna bang i Mizo gam a khual kizin in ah ci ni maw. Haimual ah khawn song, tua ciang ah Tonsim ah Khadei song kik, tua ciang ah Aizawl ah. Tua dan a pongman a paina tawh dena ka gen teng i neih ding ham kha ding hi. A hiang mi tamtakte in ah tua sangin ah, tua sangin ah a manlang zaw ci ni, ahih kei leh lamdawt tawna paina. Pasian thu a kituak lo vankham sepna. Tua khawng nei leng bang ci a, tuah pha leng i dau zong pai zaw vem. A dang gilbeng sungah tum tam bitak om mate. Haksatna tam bitak om. Vankham sem pen bang hiam cih leh, nup kei lo sin lo teh. Kimat dong mah, kimat dong mah a zuak hi, a zuak ten maw. Khawl hun nei thei mahmah lo, sum nong kicing thei mahmah lo, hau cih haksa mahmah. Hih dante i et tak ciang bang hiam cih leh, i upna nangawn ah bang ci a, hong pialsak thei. Pasalte bek hi lo, numeite zong sum le pai dah bang ci a, tua lo leh khial thei hi lo. Tuni in ah hih lai bang hiam cih leh, hihte in ah i upna tawh lampial ding ahih leh i kidop mahmah ding in ah kisam hi. Pasian lam nangawn ah zong hong pialsak thei. Kikhop ding nangawn zong thangdahsak thei. Siate tawh zong kimuh ding haksa sak thei tuni, i sum nong pai zong nate, i ngaihsutnate, tuate pen kipuah huai mahmah in ah lauhuai thu in ah kimu hi. 18 le 18 kim sim kik ni maw. Tu-in ah a haute kisa theih loin, hauhna ciang a kip loh thu lai ang gen hi. Hauhnate muanna nei ken ci. Ngoi khat veve ciang sum, kei bang sum deih phadiak, no sang deih, ka deih phadiak dam maw thei lo. Sum a ngaihsun lang nuamsa lel e, kuamah phawk nawn lo yoyo. Nuam lel. A yang tua dan a sum ngah ding, sum bangzah nei ding ci ka ngaihsut ciang, zato in ka ngaihsut tak ciang, i sum neih tawh a cin zawh lo hong tam mahmah. Hih zato a kibawlte bang maw. Hih na gen cih nopna bang hiam cih leh tua i sum le paite na muantak cing ahi loh thute. 2000 kim lai in ah hih Malaysia tuipi ngei ah tembok kibung ngei hi ci ni maw, tembok. Tua lai zong bang hiam cih leh tua a tuang mite na a neih uh sum le pai kham le gunte pua thei lo na a tet kei liah pai uh hi ci. I hauhnate na lungmuan om vet lo mate. I hauhnate na zan khat thu a bei thei ziau ahihna thute kimu hi. Tuate tungah kinga kha ken ci. Tuni i kingakna bangci kinga hia leh? Kua tung kinga hiam? En in ah ngaihsun in ah, aw, hih nu hih pa ci-in ah i kingak sangin ah bang ci a, Pasian tung kingak ding ahihna thu lah i kimu hi maw. 18na bang hiam cih leh, hoihnate semin gamtat pha in citna lungsim nei in, midangte huhnopna ding un hilh un ci lai ah. I nuntakna, hih Timote masa gukna, i nuntakna bang ci a, hoihnate sem ding. Hoih, i gei a omte deihtak pen a pang i bet sang mah beng kei leng zong hoih zaw lai hi. Tua khit tak ciang i gensiat sang zong gensia kei leng mate. Khatvei ciang amau hoihna thu gen in ah, tua dan leh bang ci a, na hoih sep ding, i lam leng gualte kisapna thute na hoih sep ding, panpih ding cihte in ah citna lungsim neih ding hih lai-ah gen hi. Tua ahih manin ah hih i nuntakna sungah Pasian i deihna bang nuntaknate, citpiaknate i neih theih nading zong Pasian deih thu kimu hi. Timote a lian khatna, Timote masa 6:20 sungah en kik leng, Paul in tuhai kiselna ci-in ah hih lai-ah thu khat na gen hi. Kidawm in na ci hi. Hihte in cidamna bang hiam cih leh, khatvei ciangin ah i upna hong pialkhiasak thei, i upna pan ah a man lo lamlak thei leitung pilnate, tuate khawng a kipan ah kikup loh ding, kisel loh ding thu ahihna zong kimu hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah mihingte i nuntakna khialhna mate, Satan ah khialhsak nopna ding tampi tak om hi. Dena i gensa bangin ah sum deih luatnate ahi zongin ah, duhhop luatna pan ah, met nuam luatna pan ah khialhna tamtak a piang theih thute hih lai-ah tusin i sangkah ni-ah hong gen hi. Tua ahih manin ah tuni-ah hih khialhna bawlsiam lua ci-in ah bang hiam cih leh i nuntakna i kidop mahmah ding a thupi mahmah khat hi. Sangkah ni thum ni pai ni maw, Wednesday ni-ah haina le pilna. Haina koi dang ciamteh nam, pilna koi dang ciamteh nam. Lawmte khat in ah, pil hi le teh ka lawicing kha mah ding ve cin ci ven. A koi dan a teh hi nam. Lawicing ding nangawn pilna kul dan le kilawm dan hi ve. Paunak a lian khatna sungah i et tak ciang bang kimu hiam cih leh, Topa zahtakna in ah pilna kipatna hi a, mihaite in kithuhilh ding ut lo hi ci. Topa zahtakna in ah pilna kipatna. Na hih pilna hi a thupitna thu kimu hi. I pil tak ciangin ah bangci gamtat ding hi a, mihaite dah koici gamtat ding cih en leng. Leitung a mipil i cihte leh, tulai-a scientist minthang mahmahte khawng, galvan bawlte khawng mate, khatvei ciang ngaihsun leng, pil mahmah, siam mahmah, mi bangci sisak theih ding, lisa hong tawh a kaplup theih dante khawng en leng, a pilna uh ngaihsut zawh loh maw. Ahi hangin ah hihte in ah bang hiam cih leh, Pasian thu hong na awlmawh lo hi, na kin lo uh hi. Pasian om bang cin amah a sang thei lo ding uh hi. Hi na tuni-in ah hih i Lai Siangtho i et tak ciangin ah, i Lai Siangtho i sim tak ciang bang kimu hiam cih leh, Pasian in ah pilna kipatna thu ahihna thu ahi zongin ah, a nungta Pasian ahihna thu kimu hi. Tua ahih manin ah thu um mite in ah i nuntak taknate ah hih Lai Siangtho pen bulkip in nei mate, standard san, bang ci hiam, ei pidan bang le tehna bang nei in ah mate, tua tawh etkak in ah a kinungtak ding pen ki-ut hi. Bang hiam cih leh i Pasian in ah a nungta Pasian ahih manin ah ama cih dan in ah i kalsuan theih ding in ah kideih hi. Leitung mipilte in ah thugente i et tak ciang bang ci a, i Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Ahi hangin ah deihna bang hiam cih leh tuni hih science le arts tawh kisai in ah Pasian i hoihna theih nading hi zaw hi tuate. In ah leitung mipil tampi takte ei Zomi sungah ci ni maw, hih chemical tawh, kei theih ciangciang bang Doctor Poi ngah masa. Hih India pan maw, India pan ci ni ei. India Mizo gam pan a. Ama lai gelhna maw, tua ka laikung pan ci a, Doctor Hau Za Cin gelhna maw. Bang gen hiam cih leh, tua dan a hih leitung pilna cin ve, science a sin tak ciangin ah Pasian hoihna ka tel semsem a, Pasian i pilna thuthuknate ka tel semsem hi ci hi. Ahi in ah pawlkhatte in ah bang ci a, Pasian i om loh thu khawng pawh, om kei a cih thu khawng pawh gen thei hi. Ahi hang i Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah Pasian hoihna kimu hi. Tua ahih manin ah hihte pilnate in ah Pasian i hoihna thute kimuh nading ahihna kimu hi. Tua ciangin ah hih i nuntaknate ah haina le pilna i cih in ah bang gennopna nei hiam? Pasian in ama i deihna bangah a nungta mite, mate, Pasian thu theih ta telnate in ah mi a dingin ah lamdang mah ci leh Pasian i zahtaknate in ah Pasian a dingin ah a hoihna thu kimu hi. Sangkah ni li ni a pai ni maw. Job, Topa in Job dawng ci. Job le Topa bang kinial nam tu leh? Job 38 a i et tak ciangin ah Topa in dawng hi mate. Job pasal kisa na hih leh hong ding to in ci-in ah to hi. Hih leitung ka bawl lai-in ah nang thei na hiam? Leitung ka letsat ding lai, tuipite om dan ding, leitung nate om dan ding nang thei na hiam ci-in ah gen hi. Hihte i et tak ciang bang kimu hiam cih leh, leitung mite in ah Pasian bawlsa nate en in ah Pasian om lo ci hong a gen uh hangin ah, Pasian i theihnate in ah, bawlnate in ah mihingte ngaihsut zawh ding ahih loh thu, Job nangawn in zong Pasian i hihna thu ah lamdang a sak thu lah gen hi maw. Hih leitung i omdan thute, van ah sekukte, zawlzawngte omdan thute khawng i et tak ciangin ah Pasian in ah hih leitung a lamdangpi a a bawlna thute kimu hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih thuthuk nonote i et tak ciangin ah mihingte tel zawh loh thu tampi tak om in ah, leitung mipilte in ah tuate en in Pasian om lo a cih uh hangin ah, leitung mipil tampi mah in zong Pasian om ahihna thu gen uh hi. Isaac Newton cih khawng mate, tua khit ciangin ah hih nuclear bomb bawl masa mate, tuate khawng et tak ciang bang hiam, Pasian i thupitna thu na gen uh hi. Hi na, hih lai-ah bang kimu thei hiam cih leh, Pasian i hoih lohna a muh nuamte in muh nading om a, Pasian i hoihna a muh nuam mite adingin ah lampi kihong ahihna thu hong kimu hi. Tua ahih manin i nuntaknate ah Pasian in ah bangzah ta thupi ahihna thute, hih leitung bawlnate, mihingte i nuntak theihnate in ah thupi mahmah ahihna thu kimu hi. Tua ahih manin ah tuni hih i lesson i hong deihna in ah bang hiam cih leh, leitung pilna siamna tampi tak om mah ding hi. Tuate in ah i lungsimte sungah i sin tak ciang, i hilh tak ciang ahi zongin ah Topa mah i bulphuh ding, Topa i hoihna thute i muhsak ding deihna ahihna kimu hi. Tua ahih manin ah tuni-a i gen sunsun thute Pasian in ah a za a ngai mite adingin ah kilamthaknate hong piak nadingin ah Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei ning maw. Hong it Topa, nong hehpihnate hangin ah lungdam thu hong ko ing. Tuni-in ah nuamtak a hih bangin ah Sabbath School lesson te zo thei kheina thute hang zong lungdam thu kong ko kik hi Topa. Tuni a ka zak uh nangma i hoihna thute, leitung na bawlna thute, a lamdang ahihna thute, mihingte na it dan thute zongin Topa Pasian aw, mihingte tungah hoih le hoih lo hauhna tawh kisai in ah duhop loh ding ahihna thute zongin ah nong telsaknate hang lungdam thu kong ko hi. Tuni hihte ciamte ka nuntakna ah zang thei a, na ngam le na lei na minthan nei a zang thei kheina hong ompih in, ka neih uh hun sun hunpi om lai hi Topa, nangman Kha Siangtho tawh nong ompih a, nong gualzawhpih ding deih hi. Thu khempeuh mun nang suan nang nei lo mawhna pan nang tan ka Topa Jesu Khrist min suang ngen Topa ka Pasian aw. Amen. Itna khahkhia in cih tawh Pasian phatna nei ning ei. Topa nasem in, vana thaman kimtak hong pia ding. Thupha gam sung i tun theihna ding, kinniamkhiatna, lungduaina kha suak kei ni. Khazih ah mainawt ni, sisan lampi ah, leitungah na thuakna khempeuh man hong pia ding hi. Itna khahkhia in, thupha nung zui ding, ki-itna tawh galdo min gualzo den ding hi. Lasa kik ding hi. Na vawh bang ngei, vana thaman na sang kik ding hi. Kisam penpen, itna kisam pen, sim lei vannuai mi teng kala, itna deihsakna mi kim tung om leh, leitung bangzah itna etlawm diam. Thupha gam sung i tun theihna ding, kinniamkhiatna, lungduaina kha suak kei ni. Khazih ah mainawt ni, sisan lampi ah, leitungah na thuakna khempeuh man hong pia ding hi. Itna khahkhia in, thupha hong zui ding, ki-itna tawh galdo min gualzo den ding hi. Lasa kik ding hi. Na vawh bang ngei, vana thaman na sang kik ding hi. Itna khahkhia in, thupha hong zui ding, ki-itna tawh galdo min gualzo den ding hi. Lasa kik ding hi. Na vawh bang ngei, vana thaman na sang kik ding hi. Vana thaman na sang kik ding hi. Ka Topa minthanna ta hen. Tuna huam thungetna sapa sim. Lungdam mahmah hang. Tu-in ah Topa dinga i puak i khen sawma khatte le a huam thungetna a nei khawm hi ding hi hang. Thungetna kipan ni. Vanpi leipi bawlin, a sunga om mihingte na khempeuh bawlin, itna tawh hong ci hong kem a lian kong biak uh Pa Pasian, tuni-in nangmah kong pahtawi uh hi. Nangmah kong liansak uh hi. Nangmah kong bia uh hi. Minthanna vangliatna khempeuh na ngai tawntung ta hen. Na tate kong kiluipih kilawm lohna, ninbana mawhkhialhna khempeuh ka Topa Jesu sisan manpha tawh hong sawp siang inla, tuni-in kong nget kong thumna khempeuh midik thungetna bang zang dawng ta in. Tuni-in ka ngah ngei loh uh, ka muh ngei loh uh ni thak, Sabbath thak, Sabbath hun nuam nong ngah kik, nong zat kiksak man ka lung a dam hi. Tuni na Sabbath ni na buak, van thupha, lei thupha, pumpi taksa kha cidamna, lungnopna, suahtakna, leitung bup tuam om na tate, pawlpi mite, u le nau sanggamte tua thakin hong tungsak ta in. O Pa Pasian, tuni in a diakdiakin Malaysia gam sung om na tate, pawlpi mite in nangmah piaksa thuphate tungtawnin ah citaktakin sawma khatte, sawma nihte, sumpi tuamtuamte hong puaknate hang zong ka lung a dam hi. O Pa Pasian, tuni-in na mai nuai-ah kong lui uh, kong puak kik uh hih sumpite a siangtho a namtui in sansak ta in. Hong piakhia mimal kim, innkuan kim, Topa, nangma kamciam om mah bang van thupha, lei thupha tawh na dipkiksak inla, piakkhiatna i gah na musak ngiat inla, a za 30, 60, 100, 1000 tawh na thukkiksak ta inla, na gam a ding, na minthan a dingin a nuntaknate zatsak semsem ta in. O Pa Pasian, kong pulak zel uh ahi Malaysia gam sung le, o, mun tuamtuam a om unau sanggam damlote ading thu kong ngetsak kik uh hi. Cinate sung panin min kong lawh thei uh ahi Sianu Lian Vung, Pa Peter Khaipi, Nu Cing Khan Lun, Pa Thang Khan Lal, Nu Deli San, Nu Man, Nu Ning Hau Niang, Nu Cing Do Lun, a kipan a min a kong lawh thei lo, tu laitak Covid natna hangah a gim a tawl, Malaysia gam sungah, Kawlgam sungah, America, u le nau sanggam tampi tak om hi. O Pa Pasian, hih natna san a thuakte a natna uh kibang lo hi mah leh, natna khempeuh tawh vangliatna a nei Pa Pasian, na khut vanglian tawh, na damna khut tawh hih damlo khempeuh tu mah in hong lawnsak inla, a sawt loin noptuamna bek lo in dam siangthonate ngah in ah, nangma mai nuai lungdam kohte, cipanna, biakpiakna, minphatna nei thei ding na damna khut tawh hong lawnsak, damna thupha hong piaksak ngiat ta in. Hih Malaysia gam sungah naupai nupite hong thupha nong piaksak, cidam takin nau le nute nong kikhensaksate nate hang zong ka lung a dam hi. Tu laitak naupai lai nupite ading zong thu ngetsak lai ung. Pa Pasian, naupai nupite sung panin a min kong lawh thei uh ahi Nu Mawi Nu, Nu Siang, Nu Cingpi, Nu Nun Neu, Nu Kim Nu a kipan a min a kong lawh thei lo, kong lawh khak lo naupai nupite hong thakin thupha hong piaksak, cidam thanate hong piaksak inla, kikemkhial, kidonkhial, kikhuai cih bang om lo in ah, o, a nute in a naute hong cidampih in, cidam takin naupai tawh in ah suah ni suah hun a tun ciangin ki-at kikhei kul het lo in ah, olno takin suah ngeina bang suah zawh nading thupha hong piaksak inla, o, naunote in zong amau nute sung ah cidam takin hong khangto in ah, pumcing melcing, khutkim khekim, cidam ludam melhoih takin suah ngiat nading thupha hong piaksak in. A suah nading uh mun hoih mun nuam, zato hoih zato nuam teng vaihawm kholsak in, a kisam sum le paite hong siksak, hong gelsak inla, siavuan siamah itna, hehpihna, deihsakna a nei a thukhual a migite zong na vaihawm kholsak ta in. O Pa Pasian, mat le hen thuak, pumpi taksa mat le hen thuak unau sanggamte ading thu ngetsak lai ung. Kawlgam sungah ka sanggampa uh Pau Za Mung ahi zongin, India gamah sanggampa uh Thang Deih Sang le Tangpa Khua Muante a kipan, hih Malaysia gamah Pa Mung Suan Thang, Pa Khup Cin Mang, Tang Thang Kap Tuang a kipan, o Pa Pasian, a min a kong lawh thei lo pawlpi mi bek lo Zomipi unau sanggam tampi om hi. O, hih suahtakna ngah nai lote a manlangin cidamtak suahtak mengmeng theih nading, kumpi thunei uliante lungtangah migitna, hehpihnate hong guatsak inla, o, amaute zong thuakzawhna, thuaksiamnate nei-in, na sia suih siate tawh kipelin cidam ludamin a manlangin suakta in ah, a innkuanpih, a nu le pa, u le nau, sanggam zi le tate tawh maitang kimun lungdam ko na min phat thei ding suahtakna hong piaksak, khahkhiatsak ta in. Pa Pasian, hih, o, pawlpi mite sungah zong nasep nei lo om kha lai ding hi ung. Nasep nei lote nasep hoih nasep pha hong piaksak ta in. Khasum hoih khasum phate hong piaksak in. Sabbath ni om ngah nuam napi a, o, ngah zo nai lo zong tampi tak om ung. Pa Pasian, nangman na tate kikona guak suaksak kenla, o, Sabbath om lunggulhte a manlangin Sabbath om deih ngah theih nading na minthanna vangliatna, o, a boss-te tungah nasepna mun hong kilangsak inla, om deih hong piaksak ngiat ta in. Pawlpi mite sung nasep neisate hong a boss-te maipha lawm le gual tung nusia maipha ngahsak inla, a thaman tak kimtak cingtak manmanin sangin, na piak thuphate lungdam ko tawntung na tate hong hisak inla, O Pa Pasian, nek ding, dawn ding, zat ding, sum le paite kitasam le nangmah thuphate hang lungdam ko na min phat tawntung na tate pawlpi mimal kim hong hisak in. O Pa Pasian, hih Covid natna hangin leitung bup ah, o, mi tampi tak nuntakna bei khin a, tulaitak zong mi tampi takin ah thuak uh hi. O Pa Pasian, a ngahsate damna hong piaksak mengmeng inla, a ngah nai lote hong ngah loh ding na vangliatna tawh hong liangdalsak in. A diakin hih natna ding kisam zatuite hong kumpi thunei ulian mipil siavuan siamahte in ah hong vaihawm hawmkhia in ah, mi kim in ngah in ah, hih natna hangin ah ka buai nawn loh nading Topa nangmah na kisam vai khempeuh hong vaihawmsak inla, a diakdiakin hih KL khuapi sungah, o, na tate hih natnate tawh hong kipelhsak inla, hih natnate hang nasepnate kipelh loin, innsung masuante kipelh loin, nangmah tawh kizopnate kitatsat loin, nangmah hoihnate hong musak inla, na vangliatna tawh hong liang tuam ngiat ta in. O Pa Pasian, leitung bup tuam a om pawlpi mite, upna thanem, upna thazawngkhalte ading thu ngensak ung. Na Kha Siangtho in hong hopih, hong lawnsak kik in, thathak hong guatsak kik in. Na galpa bawlsiatna, suksiatna, o, thang sung pan khahkhiasak inla, o, nangmah sungah thathak ngah in, o, upna tatolhte, upna thanemte thakhauhna ngah in, nangmah hopihna za in, Jesu, ka Topa Jesu nih veina hong kum kik man ah, o, Jesu dawn ding kiging khol in ah, Jesu hong kum kik tak ciang ah, laktohna kihel kim thingin Topa na tate hong puahpha la, a diakdiak upna thanem thazawngkhalte thahatna hong guan ta in. Pa Pasian, o, hih ci bangin ah Sabbath ni-in biakpiaknate nei thei lo hi mah leng online panin ah, o, kote hih theih bangin nangma min phatna late sa, nangma kammal ka pulaknate uh nangman sathau hong nilhsak in, a za a ngaite in nangma hopihna aw ka zakna uh, nangma sung lungdamna suahtakna, kha thupha lei thupha ka sanna uh le, o Pa Pasian, nangma sungah zung thuak khakna hisak in. Hih bang hun nuamte Topa ngahsak tawntung inla, bek tham la, a sawt loin khuahun teng hoih kik in, a ngeng bang kik in, pawlpi mi u le nau sanggamte tawh maitang kimun biakbuk sungah ka omna mun ciatciat, ka omna gam ciatciat pan nangma min hong phat a, nam hoihnate kikum khawm thei in, tate hong cingkiam in, na hun ma hoihna tawh hong tuam in. Tuni na Sabbath ni na buak van thupha lei thupha mimal kim tawh nong tunsak nak leh, kong et theih loh, kong et khak loh, kote ading kisam van thupha lei thupha tawh nong tuam a, ka nuntakna tawh na minthan nading na gam ah pawlpi nong zatsak semsem nang, buan dang suan dang nei lo. Kote hong tankhia ka Topa Jesu min paulam in hih thute hong ngen ung, hehpih in a vanglian Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei le, tu-in ah Topa min phatna la, la pawlkhat ngai kik ni. Sabbath Shalom. Sabbath Shalom. Pawlpi mite khatvei i Topa min tawh na khut uh kong len kik hi. I biak Pasian kiang pana hong pai a sang pen nopna, daihna, suahtakna thupha mimal kim tuang tung ta hen. La zak nop mahmah hong sa a tanote tungah zong i lungdam hi. Amau hong sak la om mah bangin Mosi, Jeremiah te ompih mah bangin Topan a tate hong ompih manin i kim i pam ah thusia lasia natsia sihsia tampi om hi mah leh hih bangin Topa min a phat thei ama hoihnate a pulakte hihna a thakin i phawk ding deih hang. Hai le, tuni khatvei Topa kammal mal khat mal nih pulak khawm in ama sungah thathak la khawm dingin ah Jesu min tawh i kizawn nuam leuleu hi. Mi kim in ah i ngaihsut ciangin khuahun sia hi, khuahun sia lom mahmah ta hi, ci cian napi hangin hih khuahun sia thusia lasiate in ah Pasian hong itsak zaw hiam? Pasian hong lunggulhsak zaw hiam? Lai Siangtho hong sim, hong lemmunsak zaw deuh hiam? Ahih kei leh khukdinin thu ngensak tuam beek hiam? Khuahun sia cici pongin, natsia tam cici pongin tua in ah Pasian hong itsak zawh kei leh, ute naute, khatvei lungngaihhuai dingin ah ka um mawh hi. Bangbang ahi zongin ah tuni-in Topa kammal mal khat mal nih i pulaknate, ama min phannaisaknate Topa in ah a thakin hong hopihna hong hisak hen la, Kha Siangtho in a lamdangin mimal khat ciat hong lawn nadingin ah i lunggulhna le i thungetna ahi hi. Hai le, hun sau la kei ni in, tomno cik khat kihansuah dingin ah gel hang. Tuni eite i kihansuah nading, i thalak khop nading, i thubulphuh bang hong vawh, bang hong teel ka hiam cih leh, na lungkhamna teng Pasian ap in. Na lungkhamna khempeuh Pasian suan in, Pasian kiang tunpih in, cih thubulphuh kong teelkhia hi. I thubulphuh Lai Siangtho mun hong sim ning. Peter laikhak masa a lian 5 a neu 7 hi. Peter laikhak masa a lian 5 a neu 7. Pasian in note hong kem ahih manin na lungkhamnate khempeuh uh ama kiang tunpih un. Pasian in note hong kem ahih manin na lungkhamnate khempeuh ama kiang tunpih un. Topa in ama kammal i zak om mah bangin i lungkhamna khempeuh ama tungah suansiam ni thupha hong pia ta hen. Tuni-a i gen ding na lungkhamnate uh Pasian kiang tunpih un cih thu tawh kisai-in ah hih Ellen G. White lai gelh Tatkhiatna Tangthu chapter 40 pan bulphuh in ah, tomno in ah thalak khop dingin ah kong teel hi. Tatkhiatna Tangthu bu sung pan hi, chapter 40na hi. Laimai 307 pan 315 kikal sungah om thu hi cih tua zong, a bu a nei a sim nuam ta ding zong hong gen ning. Pasian in note hong kem ahih man na lungkhamna khempeuh ama kiangah tunpih un. A Kawl lai bang i et tak ciangin ah ama tungah ap un. Mate, Mang lai bang en leng ama tungah suan un cih hi. Pen Peter kammal hi. Nungzui sawltak siapipa, nungzui siapipa Peter kammal ahi hi. Tua ahih leh Peter in hih kammal pen ama i hoihsak mawkmawk leh ahih kei leh a upmawh thu hong gen ahi tam? Ahih kei leh aman Peter in a lungkhamnate Pasian ap takpi ahi tam maw? Ap takpi ahih leh ap takpi manin bangteng hamphatna leh bangteng Pasian vangliatna mu hiam cih tuni-in ah tua tawh tha i la khawm ding hi. Peter tangthu i et tak ciangin tom theithei in hong gen leng. Herod kumpipa khan sung mah hi-in ah, Herod kumpipa thu ahih leh, Hih Christmas kuan hong kinak gen mahmah in cin. Hih Herod kumpipa pen Gentile mi hi napi in ah, Judah mite biakna zuihpih bek tham lo in ah, Judah ngeina luite a kikuhkalsak mahmah, a kicihtaksak mahmah mi khat na hi hi. Amah pen tua laitak leitung bup Rome-te uk laitak hi a, tua laitak Rome kumpipa pen, Roman Empire a zalian pen Claudius kumpipa hi in ah, hih Claudius ukna nuai-ah Herod in ah Judah gam le Galilee gam a nih in ah ukkhawm kha in ah, a zalian mahmah khat na na hi hi. Hih Herod kumpipa pen tumdang le zong gilo mahmah mai in ah, minthang mahmah mai in tangthu sungah i et teh, ama khan lai in ah mite pahtak ding le ama za a kip nading bekbek ngaihsutpi in nei hi, ci mawk ahi ve. Mite pahtak ngah nading le ama za a kip nading bekbek ngaihsun in ah, Judah mite maipha ngah nading bekbek zong den kei hi. Tua ahih manin ah Judah mite maipha ngah thei ding bang teng hong gamta hiam, hong sem hiam cih a cilcil in ah, kipat cil lam in ah, Khristiante, Jesu nungzuite i neih le lam, inn le lote suksiatsak, bawlsiatsak in ah, tua khit ciangin ah damdam in hong khanto in, Khristian sungah a makai zaw deuhte man in ah thong sung hong den na ziauziau hi. Tuiphumpa Johan-te, sawltak nungzui James-te hong man in ah thong sungah hong denna ah, tua khit ciang a ngawng hong tansak hi. Tua bangin ah Khristian makaite thong sung denna in a ngawng hong tan tak ciangin ah Judah mite pen nak lungdam mahmah, nak nuam mahmah uh hi. Tua banah Judah mite hih bang a gamtatna a nuam semsem tak ciangin ah Herod kumpipa zong hong hangsan semsem, hong gilo semsem in ah, mipi maipha ngah nuam semsem ahih manin, sawltakte lakah a makaipi khat mah ahi Peter zong man in ah thong sungah koih in, hun lem khatah a ngawng tan dingin ah a ni sehsa in hong koih khinkhian hi. Topa Jesu khit sawltakte hun in ah pawlpi makai a lian penpen tulai danin tuat leng James le Peter hi. Tuiphumpa a masa, tuiphumpa in ah thong sungah koih a ngawng kitan, James man thong sungah koih a ngawng kitan, tun Peter. Hih Herod kumpipa in ah hih bang tatsiatnate pen bang hun ah hong bawl phadiak hiam cih leh, Paisan pawipi kikham laitak, Jerusalem ah mihon a tam mahmah laitakin ah bawl sese hi. A gitloh dan, a kheltat dan. Tua ahih manin ah Peter zong hun lem khatah a ngawng tan dingin ah thong sungah koih in ah a ni sehsa a koihsa hi. Tua hi leh mipite maipha ngah semsem ding, a za kip semsem ding. Ahi zongin ah thu khat hong kipuak in ah bang hong za hiam cih leh, James a thah lai-in, a ngawng a tan lai-in ah mipi muh lohna simtan ahih manin ah mi pawlkhat hong lungkim lo. Bang hang hiam cih leh mipi muhna ah, mipi maitang mah a ngawng kibantan hen lai leh Khristiante lautuam ding, Khristian hong suak dingte zong lau dingin ah Khristian hong suak ngam nawn lo ding hi ve aw ci-in ah kumpipa Herod tungah thu hong puak tak ciangin Herod in Peter pen Paisan pawi kikham laitakah a ngawng tan dingah thong sungah a khum khikhe na hi hi. Khualam khawng ak gawh dingah a khum khikhe, gan khawng, bawng khawng, sial khawng inn nuai-ah gawh dingah a khum khikhe, a koih khikhe hi ve. Ahi zongin ah tua kawmkal ah bang thu hong kipuak leuleu hiam cih leh, mi pawlkhat in ah, makai pawlkhat mah in ah, "Kumpipa aw, tu laitak hih Jerusalem ah mi a tam mahmah laitak, mihonpi hong kikhop laitakin hih sawltakpipa pen that mawk leng buaina lianpi piang zaw kha ding hi vaw, lauhuai kha ding hi ve," ci hong gen tak ciangin ah kumpipa zong hong ngaihsun in ah, bang lo hiam khat teng paulap zongin ah, tua Peter ngawng tan dingah a ni a sehsa pen hong khin in ah, Paisan pawi khit teh a ngawng tan dingin ah thong sungah hong khum suak lai hi. Hih bang bilbial teng kawmkal ah Peter a ngawng a kitan ding, a ni a kikhin sung teng pen a taktak in ah Pasian mite adingin ah, thu-um mite adingin ah thuhun, thunget hun hong lehngah kik bilbel uh hi. Tua bang kikhin kei leh thunget hun ding zong om man lo phial e maw. Tua mah thunget hun ding hong lehngah kik bilbel uh ahih manin ah, thu-um mite in ah, Khazih sunga sanggamte in ah nakpi takin a lungsim khempeuh sung kiang ah kipumkhatin thu ngenin hong kiko tak ciang a thungetna uh vantung Pasian kiangah kahto ahih manin Peter a kem dingin ah vantung mite, Pasian vantung mite hong tuaksuk pah lianin ah vantung mite in thongkia Peter vil in ah kilehden uh hi. Tua laitak Peter pen ahih leh thong sung tawng khuamial sungah galkap nih kikalah kol kibulhsa in omin, tuaksi kol i langkhat ama khut langkhat ah kikhih in, a mong langkhat galkap khat khut langkhat ah kikhih in, a vei le takah tua dan hi. Galkap nih kikalah a sik kol langkhat tuak ama khut ah, a langkhat tuak galkapte khut langkhat tuak ah kikilh khawm in ah thong sungah om laitak hi. Bek tham lo in ah tua thonginnpi pen a muanhuai penpen dingin ah kongkhakte kikilh in, mendawk bek hi lo in ah sikzawlpi tawh kikal in ah, bek tham lo in ah, kongkhak a sunglam a pualam nangawn ah galkapte kicingsak lai hi. Tua ahih manin ah Peter in ah a lungsim ah bang ngaihsun hiam cih leh, ei, kei pa pen Pasian a dia ka nuntakna ka piak ding hun hong tung ta hi ve maw ci-in ah ngaihsun in ah tua bangin ah thonginn suak om in ah a hunte hong zang lel hi. Lungkham ngaihsut lo khol lo bilbel hi. In hih bangin ah hun hong paito in ah Peter pen aman kithah ding nizan hong tung ta in, tua nizan mah in ah zingciang kithat ding hi ta. A kithah ding nizan mah in ah Peter pen a om ngei bangmah in om in ah kilamdang tuan lo, zan haka zong thungen tuan lo, zong kap tuan lo, khitui luang tuan lo. A ihmut ngei bangin ah galkapte kikalah kol kibulhsa mah in ah ihmut nuam takin ah hong nak hiathiat lel mawk hi. Lamdang mate guai. Ei hi leng bel khitui naptui tawh Topa hong hehpih in ci-in ah zan hakin ah thu ngen kha ding hiam? Peter i leh a om ngei bangin ah ihmut nuam takin ah nawhnak tuan lo, mangsia zong man bek lo, nak hiathiat in hong om hi. A lamdang khat ah bang hiam cih leh, hih banga Peter thongkia pen a cing dingin ah a hunhun a kilaih ding galkap 16 tak kiseh ci zen ahi ve. Galkap 16 tak kiseh in ah cin khat in ah mi li ta li ta kicingsak hi ci. Maw, cin khat in ah mi li ta li ta kicingsak in ah tua bang mi kikhelsak in ah kongkhakte zong a sung a pua a kicing, kongkhak khat bek om lo, nih le thum bang om. A taktakin hih Herod kumpipa in Pasian vangliatna tel mahmah cih pen kilang mah tawh guai. Hi lo ia, Pasian vangliatna tel kei leh hih zah thongkia khat lel cin kul lo ding ven maw. Galkap nihte in cing, a kol kibulh, kongkhak zong a muanhuai penpen a sik zawlpite tawh kalh. A hunhun a galkapte kilaih diamdiam. Mihing lam pan i et tak ciang, i ngaihsut takteh suahtakna ding peuhmah piang thei ngiat lo, lamet om ngiat lo. Mihing lam pan lamet om lo in ah a bincip laitak pen Pasian vangliatna a kilat ding hun na na hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Mihing lam pan lamet bei in i maban khempeuh a bincip laitak Pasian vangliatna i muh ding hun na na hi zaw hi. Tua leh vantung mite khat vantung pan hong kumsuk vingveng in ah, hong tuaksuk vingveng in ah, thonginn sung lam manawn ah hong pai pah veuveu hi. Tua bang pai tak ciangin ah den a palikte in a sungah puah a cin kongpite pen auto kongpite dan in ah vantungmi hong pai ciangin ah kihong in a pai khit ciang kikhak diamdiam lel mawk hi. Tulai kongpite mate i lut ciang auto in ah kihong kikhak diamdiam. Tua pan a idea lak hi kha ngel in um hi. Tua bang a vantungmi pai khit ciang kongpi hoih tak a kikalh bikbek pen auto kongkhak suak mang hi mawk ai ve. Amen. Amen. Mataw, lamdang hi. Tua tak ciangin ah vantungmi thonginn sung tawng penpen suang a kikhuak thonginn sungah hong pai in ah hong lut tak ciangin khuavak nitangin khatvei bekbek a bat ngei loh namun thonginn mial sung pen vantungmi khuavak tungtawn in ah hong sum pempam in ah hong tang pempam hi. Peter kiang hong pai in ah Peter pang hong beng ai vantungmi in. Peter pang hong beng in ah bang gen hiam cih leh, Peter, na kong gakgak inla na khedap bul o, ci-in ah gen in ah tua khit teh na puansilh inla ka nung hong zui o, ci leuleu. Tua bangin ah vantungmi hong lut tak ciangin den a Peter tawh kikhihkhawm a zia le vei a galkap nihte pen suang milim bang lel hi. Suang milim. Bek tham lo in ah thonginn kongkhak sunglam le pualam a a cing vantungmi, a cing galkapte zong kong kawcip lel in ah khua phawk nawn lo om cip hi. Peter a kikhihna kolte kitolkhia diamdiam in ah vantungmi in hong zui in a cih mah Peter zong thumang takin ah nidang a a kamtam thei tawntung Peter pen, a pau peng tawntung Peter pen bangmah pau het lo, phun het lo, dotna dong het lo, se lo in ah vantungmi nung hong zui hi. Aman bel lungsim ah bang ngaihsun hiam cih leh, oh, ka mumang ahih kei leh mangmu hi lel ning ei, cih ngaihsun ah bangmah pau het lo, phun het lo in ah vantungmi nung hong zui hi. Bang hang hiam cih leh nidangin Cornelius, Gentile mipa kiangah a hawh ding tawh kisai in ah mangmu khin ahih ciangin ka mumang ahih kei leh mangmu hi lel ning ei, cih ngaihsun ah hong zui hi. Tua ban ah vantungmite in makaih in ah kongkhak nihna, thumna, a banban auto kongkhak suak ngekngek, a muanhuai penpen a kikalh kongkhakte auto kongkhak suak in ah kongkhak nihna, thumna kantan in ah kongzik khat khit khat kantan in hong pai in vantungmi in zong a sep ding khempeuh manta ahih manin ah thakhat thu in ah hong mang ziau hi. Tua leh Peter in zong khuang phawk in ah tua khuavak a tang mahmah teng hong bei in ah khuang mial bekbak in ah tua zawh sawt lo in ah damdam in khuang vak hiathiat in Peter in ah thong pualam kongzing lakah daitui lakah om ahih lam hong kiphawk hi. Tua a totna a omna tua kongzing pen a zing ciangah, a kithah ciangah a tot nading kongzing tektek na hi sawnsawn hi. Tua tak ciang van Peter in ah bang hong ngaihsut hiam cih leh Sawltak a lian 12 a neu 11 ah, Sawltak a lian 12 a neu 11 ah na en le uh cin, a suakta taktak hi mawk veng e, hong ci in ah amah zong khuang phawk ahih manin nidang a Khazih sungah a sanggamte tawh omkhop zelna mun inn khan zuan in ah hong pai pah vingveng hi. Tua inn khan hong tun tak ciangah kong hong kiu hi. Kong kiu in ah hong pai a leh Khazih sungah a sanggamte pen ama dingah thunget laitak hong tuak lian mawk ahi ve. Tua thungente in ah thunget uh ngah bilbel mah tawh guai. Thunget laitak uh a Peter hong suakta gei tungta mau thei lo thu na ngenngen lai. Thunget ngah mahmah pawl hi. Tua bang kong kiu tak ciangah, amau thungen kim lai kong kiu a zak tak ciangah, ei, sawltak ding nungak no khat na om bilbel in, Rhoda a kici nungak no khat kong hong dingin ah hong tai in ah hong pai a leh Peter na hi mawk, tua kong kiu pen. Amah zong lamdang sa lua, nuam lua ahih manin ah kongkhak zong hong man nawn lo in ah hong lehtai in ah a lawmteng kiang, i thungetnget Topa in dawng hi, Peter hong suakta hi, kong hong kiu pen Peter hi a cih teh, lawmten um dek suai lo. Bangci na ihmut suak leh mumang na hia? Na mit nuai pha sin, na bil nuai pha sin aw. Koi ciang a Peter hi thei ding? Tua zah kongkhak muanhuai taka kikilh a, galkapten a thuap a thuap a cing a kol kibulh. Bang hang Peter hi thei ding hiam? Peter hi peuhmah ken cin ah, a hih nop leh zong amah a cing vantungmi hi zaw in ci, hong cihsan uh. A hang Rhoda pen lungkim thei lo. Hi kei ve aw, Peter mah hi ve. Ka muh ka thei hi. Ci-in ah nial zo lo ahih ciangin tua innkhan sungah thungen a sanggamte zong hong pai in ah kong a hon uh leh Peter na hi takpi. Tua leh Peter in bang ci? Lak lian, pau kei vo. Ci-in ah damtakin ah khan sungah lutin kong hong kikalh in ah Peter in ah a thupiang teng hong gen hi. Hih tengah den a i thubulphuh Peter in a laikhakna, Peter laikhak masa lian 5 neu 7 ah, na lungkhamnate khempeuh uh Pasian tungah suan un, ap un, amah tawh lawn un. Khangnote bang van khawng i puak ciang bang ci, kilawn phei ziau thei maw? Hi lo hiam a tawh? Tua mah bangin ah na lungkhamna khempeuh Pasian tawh lawn phei un, suan un, ap un. Peter in a cih pen a ummawh thu le a hoih a sak mawkmawk thu a gen lo in ah, a sin ngiat, a phulkhak ngiat thu hong genna na hi hi. Amah in a lungkhamna khempeuh Pasian tawh ap in, Pasian tawh suan ahih manin ah, a vangik khempeuh Pasian in dawng zangin, mihingte lam pan a piang thei ding, a lamet huai het lo panin a suahtakna hong ngahna tungtawnin ah, aman tu laitaka a nungta a khanglai eite tha hong pia, hong hanthawn, hong vaikhak lai hang na na hi hi. Sanggamte, tuni-in vangik i nei hiam? Covid natna in leitung bup hong tuam, khuahun sia hi, leitung a sia ta, cici in ah, i vangik ei mah in ah i puapua lai mawk hiam? Hoih dang dang pipi in ah i vangik i puapua lai hiam? I lungkhamnate i khakun pihpih hiam? Vangik lelin, tawlin, pukdekin i om hiam? Na lungkhamnate, na vangikte Jesu suan in. Topa Jesu in bang ci ei a? Mate a lian 11 a neu 28 ah, vangik pua-in lungkham a gim mite ka kiangah hong pai un. Na vangik kei tungah hong suan unla tawldam un, tawldam un, hong pai un ci-in ah hong sam hi. Tuni-in lungkhamna vangik a tamzaw in a nei dingin hong lamen hang, kilamen hang, hong ummawh ing. Nungakte in zong lungkhamna vangik nei inteh, nupite in zong nei inteh, papite in zong nei kha ding hi. Kumpi uliante in zong nei kha ding hi. I Topa in na vangik kei tungah hong suan un, tawldamna hong pia ding hi, ci-in hong samsam hi. Tuni-in na vangik khop pipi, lel pipi in nang tha tawh na puapua hiam? Hong dawn nuam mahmah, hong kunkun khat om hi. Peter in ah lungkhamnate Pasian kiang a tut manin ah, mihing lam pan a piang thei lo ding dinmun laitakin ah suahtakna na ngah hi. Tuni-in sanggamte, Khazih sungah nu le pa, u le nau sanggamte, i vangik Jesu tungah, Pasian tungah suan ni, ap ni, lot phei mai ni. Vantungmi in ah Peter pang beng in ah, tho inla ka nung hong zui o a cih takteh, nidanga a kamtam thei tawntung, a pau peng thei tawntung Peter in pau het lo in ah vantungmi nung a zuih takteh, vantungmi in ah tua thonginn khuamial sung panin ah honkhia hi. Tuni-in i tapidaw nuntakna ah i ut loh, i kihtak tata i thuak laitakin vantungmi in Peter, sapte Peter in phun loin a zuih mah bangin phun lo ciak loin i upna citak in ah i biak Pasian nungzui ciat ni. Suahtakna ngah pelmawh ding hi hang. Tawldamna ngah pelmawh ding hi hang. I van hong zang pelmawh ding hi. Tuni-in mimal kim in i lungkhamna van gik khempeuh Pasian kiangah suanin, Pasian kiang pan hong pai nopsakna, tawldamna, mawhmaina, khamuanna le suahtakna bukim a ngah ciat ding Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Hai le, tu-in ah i hunte, i thugette i hial nadingin ah minphatna la khat hong sa dingin ah Lia Sansan, Jesu min tawh sam ni. Music tum dingte le Lia Sansan hong pai vua le. Tua Lia Sansan hong sak ding la pen Kawl la in ah Sutaung Chin Tagu cih la hi. Hih la pen nidang a ka sangkahpih uh Sia Ka Lu Si i phuah hi in ah, 2000 kim lai in ah ei pawlte, Yangon ei pawlte in ah a khum uh hi. Amau khumna ah Kawlgam sunga lasiam Chaw Su Khin sak hi in ah, thungetna i vangliatna cih hi. Tua ahih manin ah tuni-in hih la tawh tha la khawm dingin ah Jesu min tawh kiphawksak le kizawn hang. Tun Lia Sansan, Jesu min tawh sam ni le. ဆုတောင်း Lungdam mahmah hang. Thungetna i vangliatna a mukim ding Topan mimal kim a thakin hong makaih ta hen. Lungdam koh thungetna nei ni. Pa Pasian, cinglo taklo na tate nong it veve a, nong tonpih veve a, kote ngah ding san dia kilawm lo thupha tampite nong piak manin na min siangtho kong phat uh hi. Tuni in nangma min tawh ka sak uh late, ka genkhiat uh thute sathau nilhsak in. Aklui a khuan tak ciangin Peter a kikhel mah bangin tunin ka gen ka saknate uh Topa, Peter a kikhelsak aklui khuang mah bangin sathau nilhsak zatsak in. Mimal khat ciat nangmah hopihna hong ngahsak in. Ka van gikhempa hong suansiam na tate hong hisak inla, Pa Pasian, nangma kiang pan hong pai nopna, daihna, khamuanna, tawldamnate ngahsak in. Tuni na buak Sabbath ni-a van thupha lei thuphate tawh nong tuam manin, o Pa Pasian, hong pai lai ding hunte ah, kal sungte ah, nite khat nangmah tawh lam tonkhawm tawntung, nangmah vangliatna mu na tate hong hisak inla, ka Topa Jesu nihveina mi siangthote la ding hong pai tak ciangin khat beek siatna suak kihel loin laktolna ngah kim dingin a kipuahpha kingkhol na tate hong hisak thupha hong pia in. Hih bang hun nuamte nong ngahsak lai nang le nong zawhpihsa hunte hangin ah lungdamna lianpi ko-in ka Topa Jesu min tawh na min siangtho suang thungen kia vung vak lian Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei le, mai Sabbath ciang cidam kimu kik ni ei, Topa thupha.